Кини аата өрүү кэрэни кытта дьүөрэлээн ааттанар. Сэбэрэни тупсарар идэлээх республикаҕа икки төгүл бастыҥ парикмахер аатын сүкпүт Ульяна Чупрова омуннаан эттэххэ оҕо сааһыттан кыптыыйын кыбыммытынан сылдьар. Наар куклаларбын сирэйдэрин ньаҕайдаан, баттахтарын кырыйталлаан, онтон төбөм кырыйарбын хөөлүүр буоламмын буолуо. Онно туохпун дьиэ кэргэннэр кэргэммин кыайталыыр этим. Дьокуускайтан кэрэ сылдьар Ирина Алексеева кыламанын уһаттаран, кэрэ бэйэтэ өссө хандааран, хараҕа чаҕылыйан, бүгүн үөрүү, дьол утаҕын тутта. Туттар-хаптар өссө бай, аккуратный. Бастыгын атака оҥортордум Ульянаҕа, онон сөбүлээтим. Астынным аҕай. Түөрт дьүөгэлии кыыс 2014 сылтан тутуспутунан үлэлииллэр. Кыргыттар сатабылларын хайҕаан, манна өрүү киһи толору буолар. Саамай эппиэтинэстээхпит. Атын онно кини элбэххэ элбэҕи билэ сатыыр наар. Кини дальше барыаҕа. Күнтэн күн сайда турар бу кэрэ эйгэтин баһылыыр туһуттан кыргыттар кэмиттэн кэмигэр Дьокуускайтан идэлээх дьон ыҥыран улуус парикмахердарыгар босхо семинар тэрийэллэр. Таатта кыргыттара уопсайынан Таатта маастардара үрдээх үрдүк категориялаах маастардар. Уонна бэйэлэрэ билэ-көрө харытыыллара даҕаны наһаа үчүгэй, киһини көрсөллөрө даҕаны наһаа үчүгэй, үрдээх элэккэй кыргыттар. Саҥа продукцияны тургутар, тутан туран сүбэлэтэр билии хаҥыыр семинарыгар ылыммыт үөрүйэхтэрин кыргыттар уталыппакка үлэлэригэр киллэрэн иһэллэр. Тутатына аһа туох сыһылаах көннөрөллөр аһа. Ол иһин ол кэнтэн бэйэбит үлэлиирбитигэр даҕаны судургу буолар. Бары постоянно клеймердаах буллахпытча иһин бир. Ол иһин хаан баҕар оннук улахан конкуренцияны таххабат быһалаах. Ситиһиллибитинэн дуоһуйан олорон хаалбат майгылаах кэрэни айар кыргыттар бу курдук үлэ үлүскэнэ өссө үксүүр, түбүк элбиир саҥа дьыллааҕы түһүмэххэ үктэнэллэр. Жанна Бурмистрова, Василий Иннокентьев, Саха телевидениетэ, Таатта.